Déjame contarte algo que pocos entienden. No te aislaste por capricho. No fue un accidente. ¿Y si ayudar a otros no fuera bondad en absoluto? ¿Y si, a veces, fue la forma más elegante de abandonarte? Has sentido que la casa en silencio te guarda mejor que cualquier abrazo. Y te culpaste por eso. Te dijeron, nadie nace para vivir sola. Pero hay silencios que curan lo que el ruido repite. Freud susurra desde el fondo del sueño, lo que eliges no es el azar, es la memoria moviéndose con máscara. La soledad, en ti, no es huida, es lenguaje. Es el cuerpo diciendo que ya no tolera ciertos contratos con el dolor. No estás rota. Estás despierta. Vivir sola no es negarse al mundo, es traducirlo. Piensa en una casa como un psicoanálisis de ladrillo, puertas que abren y cierran como mecanismos de defensa, armarios donde vive lo reprimido, espejos que devuelven, tarde, lo que no quisimos mirar. La decisión de habitarte sin testigos reescribe la palabra protección. No es un muro contra el amor, es un dique contra la repetición. Porque el corazón imita, compulsivamente, la herida inicial. Y el yo, frágil, cansado, aprende a proteger el territorio con rituales íntimos. El orden de las tazas, la ventana que se abre a la misma hora, el colchón que conoce tu respiración. Aquí, sola no significa carencia. Significa escucha, una disciplina secreta donde la mente, por fin, se oye. 1. La habitación cerrada, represión, hay cuartos que nadie visita. En ellos cuelgan fotos que no recuerdas haber tomado, escenas donde te exigieron ser fuerte, útil, madura. Para sobrevivir, guardaste ahí los gritos. La represión no es olvido, es administración del incendio. Vivir sola te da llave y tiempo para abrir la puerta sin quemarte. Entra. Respira. Nombra lo que antes ardía sin nombre. 2. El espejo que devuelve tarde, proyección. Cuando estabas acompañada, sufrías reflejos ajenos. Te llamaban fría, difícil, excesiva. Proyecciones, sombras que otros no toleran y te cuelgan como etiqueta. En soledad, el espejo pierde ruido. Lo que ves ya no es la necesidad del otro, sino tu contorno real, delicado, cambiante, humano. 3. La habitación vacía, sombra, la sombra es lo que rechazaste para ser querida. Tal vez tu enojo. Tal vez tu deseo de irte sin explicación. Tal vez la risa que te prohibieron. Cuando la casa está en calma, la sombra se sienta contigo a la mesa. No para asustarte, sino para pedir pan. Si la alimentas con palabras, deja de devorarte por dentro. Se convierte en aliada, brújula de lo auténtico. 4. La anfitriona invisible, transferencia. Freud habló de la transferencia. Amar con recuerdos, odiar con recuerdos, obedecer con recuerdos. En soledad, descubres que sigues preparando la mesa para padres, examores, profesores, fantasmas. Les sirves la mejor parte. Les pides permiso antes de dormir. Hasta que un día no pones platos de más. Y la casa, por fin, se queda en presente. 5. El contrato del superyo, culpa. Hay una voz alta y bien vestida que te recita deberes. Ese juez interno, el superyo, te promete absolución a cambio de sacrificio. Pero la absolución nunca llega. Vivir sola te permite escuchar de dónde viene su tono. No es tuyo. Es la edición severa de muchas bocas. Cuando reconoces eso, la culpa baja el volumen. Y aparece la responsabilidad, más suave, más adulta. 6 puertas y ventanas, negación y disociación, a veces negaste el dolor. Otras te fuiste de ti misma para poder seguir. La soledad trae de regreso esas partes. No para reproche, sino para integración. Una puerta puede cerrarse, una ventana, abrirse. La casa aprende a respirar sin asfixiarse. 7. El fuego que no destruye, sublimación. La sublimación transforma el impulso doloroso en forma creadora. Por eso, en tu casa, el cuaderno, la planta, la sartén, la música. No es entretenimiento, es alquimia. Conviertes pérdida en forma. Ansiedad en orden. Nostalgia en belleza pequeña. La autoconsciencia tiene precio, desmonta ficciones que daban sentido. Cuando ves el mecanismo, no puedes fingir que no lo ves. Vive sola, y el yo, acostumbrado a ser personaje, pierde el teatro. No hay público. No hay aplauso. Entonces aparece el miedo. ¿Quién soy si no hago de salvadora? ¿Quién soy sin el drama que me justifica? Silencio. Eres lo que queda cuando no interpretas. Eres la respiración que no necesita testigo. Y sí, duele, porque la disolución del ego no es poesía,
Es duelo. Muere la necesidad de gustar. Muere la obediencia automática. Muere la promesa infantil de que, si te portas bien, no te abandonarán. Lo que nace es más simple. Una presencia que no exige explicaciones. Una vida que cabe en una taza caliente y en una decisión honesta: quedarte contigo. No te daré consejos. Te propongo imágenes. Imagina que cada mañana pasas lista tus partes: enojo, aquí; ternura, aquí; miedo, aquí; deseo, aquí. No para controlarlas, sino para saludarlas. La presencia reduce la violencia de lo reprimido. Imagina que negocias con tu superyo como con un casero: esta casa es mía, puedes opinar, pero no decides. Imagina que haces la paz con la sombra: le dejas una silla en el balcón y la dejas mirar el atardecer. Imagina que cuando llegue el amor, si llega, no lo dejas entrar como invasor, sino como huésped con llave temporal. Porque la elección de estar sola no odia el vínculo, lo dignifica. Lo hace elección, no hambre. Y si un día sientes el impulso de volver al ruido, pregúntate: ¿quiero compañía o quiero anestesia? La honestidad es el verdadero abrazo. Tu casa, esta noche, respira contigo. En la cocina, una luz mínima parece decir tu nombre sin pedir nada. No estás sola, estás entera. Sé sola, pero no desierta. Sé vacía, pero no perdida. Que la puerta se cierre con suavidad. Que la ventana quede un poco abierta. Mañana, el aire sabrá volver. ¿Recuerdas la ventana un poco abierta de anoche? El aire volvió. Y contigo, una sospecha: quizá tu soledad no es retirada, es compromiso. Déjame decirlo bajo, como un secreto: a veces, apartarse es la forma más honesta de quedarse con la vida. ¿Qué si renunciar al ruido es una forma madura de amor? ¿Qué si tu silencio no es vacío, sino la sala de espera donde tu nombre aprende a escucharse sin gritar? Freud lo llamaría retorno de lo reprimido. Tú lo sientes como un pulso limpio que no pide permiso para latir. No te escapaste. Cambiaste de coreografía. Vivir sola no es una fortaleza cerrada, sino un laboratorio tierno. Aquí, límite no significa muro, significa piel. La casa se vuelve maestra, te enseña la ética de la puerta, lo que entra con respeto, lo que no entra, y de la ventana, lo que se mira sin poseer. Habitarte sin testigos reordena la economía del afecto: das cuando hay agua en el pozo, descansas cuando la noche lo pide. No es egoísmo, es higiene del vínculo. Porque el amor que nace del hambre devora. Y el amor que nace del reposo invita. Tu elección inaugura un idioma: la soberanía amable. Un sí elegido. Un no que no humilla. Uno, el cuerpo recuerda primero antes que las ideas, los hombros. Antes que los discursos, el estómago. Tu cuerpo ha sido archivo de pactos que no te convenían. Se encogía para caber en exigencias ajenas. La soledad desacelera el reloj y te deja leer esas letras pequeñas: la mandíbula que se afloja, el sueño que por fin llega. Aprendes algo impopular: la paz también tiene ruido, el del hervidor, el de tu respiración, y ese ruido, a diferencia del otro, repara. El cuerpo firma el nuevo contrato con un gesto mínimo: no defenderse. 2. El comedor y sus ecos seguías poniendo platos de más. Invitabas a fantasmas ilustres: aprueba mi vida, dime quién debo ser. En soledad, cambias la disposición de la mesa. La niña de antes se sienta en la cabecera y nadie la corrige. El padre severo queda en una foto, no en tu garganta. La antigua maestra, esa que confundía excelencia con miedo, ya no elige el menú. La transferencia se disuelve como sal. Lo que queda es presencia, hambre real, palabra real, cuidado real. 3. La ética del no decir no es un acto erótico de la dignidad. No contra nadie, sino a favor de tu tiempo. Primero llega la culpa. El superyo reclama intereses atrasados. Déjalo hablar. Escucha su tono heredado. Y contesta sin violencia: gracias por intentar protegerme, ahora puedo elegir. Tú no abre espacio al sí que cabe: si a un día lento, si a leer sin apuro, si a no responder de inmediato, si a la amistad que no compite con tu calma. El límite se vuelve ternura hacia ambas partes, tú y el mundo. 4. Geografía del deseo. No todo deseo es carencia. Algunos son brújula. En el ruido, deseabas para anestesiar; en la quietud, deseas para alumbrar. Vuelve el apetito por cosas pequeñas: una fruta cortada con paciencia, un cuaderno sin prisa, un paseo donde el cielo dicta el paso. También regresa una sombra luminosa: tu ambición legítima. No de triunfo sobre otros, sino de fidelidad a tu forma.
La sublimación no es renuncia seca, es canal. Conviertes impulso en obra, impulso en gesto, impulso en cuidado. 5. El reloj lento. La vida doméstica enseña un arte que el mundo olvidó, el aburrimiento fértil. Cuando nadie te programa, aparece el hueco. Y en el hueco, los brotes, ideas torpes que después se afinan, melodías que nacen sin nombre. La disciplina ya no es látigo, es ritmo, barrer como meditación, tender la cama como promesa discreta, cocinar como pacto con la tierra. Tu día se hace legible. Y una calma sobria, que no necesita relatos heroicos, empieza a ocupar los muebles. 6. La puerta entreabierta. No juraste clausura. Juraste claridad. Si el amor toca, que entre con pies descalzos y manos limpias. Que se quite el ruido en el felpudo. Que no reclame el cuarto de mando. Las amistades también, menos espectáculo, más verdad. No se trata de coleccionar gente, sino de honrar los encuentros que respiran. Tu soledad, lejos de odiar el vínculo, lo afina. Porque ahora eliges desde la abundancia de estar contigo, no desde la urgencia de huir de ti. La conciencia cobra caro, retira el atajo del autoengaño. Sin público, ya no puedes actuar tu personaje favorito, salvadora, mártir, eterna competente. Sin guión, queda lo que eres cuando nadie te evalúa. Y sí, se siente vértigo. El ego pide escenario, la vida ofrece una silla simple junto a la ventana. Aquí se decide algo silencioso, aceptas que no hay garantías. Que amar no asegura permanencia. Que elegirte no evita la pérdida. Pero también descubres otro tipo de seguridad, la que no depende del futuro, estar. Estar cuando duele. Estar cuando late. Estar cuando no pasa nada. La disolución del ego no es desaparición, es desapego de la ficción. Muere la obediencia al aplauso. Nace una presencia que, por fin, puede mirar el mundo sin hambre y llamarlo por su nombre sin poseerlo. Trabajemos con imágenes, no con mandatos. Mapa de casa interna, dibuja tu casa y nómbrala con funciones psíquicas, cocina cuidados, dormitorio descanso, balcón perspectiva, trastero dolor antiguo. Pregunta cada mañana, ¿qué cuarto necesita visita hoy? Lista de noes sagrados, 5 límites que protegen tu vida simple. Escríbelos en voz amable. Revísalos cuando la culpa reclame. Ritual del té con el miedo, cada vez que aparezca, siéntalo frente a ti. Pregunta, ¿qué intentas evitarme? Agradece. Decide despacio. Carta a la sombra luminosa, nombra deseos que considerabas demasiado, placer, descanso, ambición creativa. Dals un lugar concreto en la semana. Ensayo de regreso al mundo, una vez por semana, sal sin meta, ve a un mercado, a una plaza, solo para comprobar que perteneces sin disolverte. Contratos claros, si alguien entra, que firme con actos, respeto por tus horarios, por tus rituales, por tu silencio. Tú, a cambio, ofreces presencia entera, no supervivencia. Esto no es una receta. Es un modo de recordar que la elección de estar sola se practica como un arte vivo, flexible, sincero, respirable. La noche vuelve a caer sobre tu mesa. La planta del pasillo inclina el cuello como si escuchara tus pasos. Hay una taza tibia, una lámpara mínima, un cuaderno abierto como orilla. No estás aislada, estás en casa. Sé frontera, pero no muro. Sé agua, pero no diluida. Que la puerta cierre sin ruido. Que la ventana siga un poco abierta. Mañana, el aire sabrá tu nombre de memoria. Anoche dejaste la ventana entreabierta otra vez. El aire volvió. Y con él, una certeza tímida. Tu soledad no es ausencia de mundo, es su forma más honesta en ti. Déjame contarte algo que casi nadie dice en voz alta. A veces, ayudar a todos es la manera más sofisticada de no escucharte. Y a veces, retirarte a tu casa es la manera más valiente de decir la verdad. Freud miraría esta escena con su lámpara antigua y diría, el destino que llamas azar suele ser la coreografía de lo que no pudiste nombrar. Elegir vivir sola no es capricho, es alfabetización del deseo. Tú no estás rota. Estás en traducción. La soledad elegida es un monasterio portátil, no para escapar del mundo, sino para escuchar el mundo sin interferencia. No es una isla, es un puerto. Entras para reparar el casco, no para odiar el mar. La casa, en esta etapa, deja de ser mero refugio y se convierte en comunidad interna. Hablas con tus voces con respeto, la niña que temía, la adulta que sostiene, la artista que imagina, la vieja sabia que sonríe sin prisa. Vivir sola reordena tu ética, del ser para gustar al ser para estar.
Del hacer para pertenecer al estar para elegir. No niegas el vínculo, lo elevas. El amor deja de ser salvación y se vuelve encuentro entre dos casas que ya respiran bien. 1. El duelo completo para vivir sola de verdad. Hay que enterrar ficciones queridas. No solo personas, versiones de ti. La que aguantaba todo, la que rendía examen a diario, la que creía que ser amada curaría la infancia. Duelo no es enemistad, es agradecer el servicio prestado y permitir la despedida. Entonces el cuerpo afloja un candado antiguo. 2. Reparentarte sin solemnidad. La niña que temblaba aún necesita a alguien que apague la luz con cuidado. Eso haces tú ahora. Reparentar no es discurso, es gesto, merendar algo tibio, poner un límite amable, decir hasta aquí sin grito. Dejas de buscar padres en los amores. Y tus relaciones respiran. 3. El perdón que no regresa. Perdonar no exige volver. A veces la paz es una puerta cerrada con gratitud. Perdonas para no cargar el hierro. Guardas la lección, devuelves lo que no es tuyo y continúas ligera. La culpa, voz del superyo, protesta, tú la escuchas y contestas como adulta, no es desamor, es salud. 4. El erotismo de la atención. Descubres una sensualidad nueva, la del cuidado lento. Pelar una fruta, tender las sábanas, encender una vela. No es ornamento, es forma de presencia. La energía que antes se fugaba en agradar, se convierte en corriente que riega tu día. Sublimación no como renuncia, sino como estética del vivir. 5. Economía de presencia. Aprendes a no derrocharte. Hay conversaciones que pospones, tareas que no te piden el alma, encuentros que se sostienen con silencio. Inviertes tu atención donde germina. Lo demás se cae sin drama. Tu calendario deja de ser vitrina y se vuelve huerto. 6. El testigo interno. En algún punto aparece el tercero secreto, una parte tuya que mira con ternura lo que haces. No juzga, observa. Cuando surge el viejo impulso de salvar a todos, ese testigo pregunta, ¿desde el miedo o desde el amor? Y esa sola pregunta cambia el paso. La escena ya no te arrastra, tú eliges la coreografía. 7. Temporadas de la casa. Hay días de abrir todas las ventanas y días de cerrar las cortinas. No fuerzas verano en invierno ni primavera en otoño. Te das permiso para la estación que eres. En la paciencia estacional, la ansiedad se queda sin mandato. El tiempo vuelve a ser tiempo, no enemigo. La conciencia cobra un precio que pocos quieren pagar, renuncia a la garantía. Aceptar tu soledad elegida es aceptar lo real, nada ni nadie asegura la permanencia. El ego, que compraba promesas con obediencia, queda sin contrato. Y eso duele. Duele como quitarse un anillo que ya no encaja, deja marca, deja memoria, deja aire. Pero tras el vértigo aparece una claridad simple, no necesitas un público para existir. La disolución del ego no es borrarte, es dejar de confundirte con tus papeles. Puedes amar sin mendigar, trabajar sin devorarte, cuidar sin desaparecer. Te sientas en la silla junto a la ventana, esa que ya conoce tus silencios, y comprendes esto, sin fanfarria, vivir es un acuerdo con el presente. No con el aplauso, no con la historia que te contaron, no con la deuda invisible. Con el presente, aquí, respirando. Y ahí, paradójicamente, el mundo vuelve a caber. Porque ya no lo tomas para llenar un hueco, sino para compartir un desborde sereno. Sin recetas rígidas. Solo imágenes y pactos que puedas habitar. Inventario de fidelidades. Escribe a qué sigues fiel y por qué. Descanso, verdad, ternura, trabajo con sentido, vínculos claros. Revisa cada mes si tu agenda honra esa lista. Museo de lo que no fue. Dedica una caja o cajón a proyectos y amores que no prosperaron. Pon un objeto, una palabra, una fecha. Mirarlo una vez al mes evita que te visite a escondidas. Ritualizar la pérdida la vuelve memoria, no fantasma. Contrato de la puerta. En la entrada, una nota para ti. Entra quien respeta mi ritmo y mi silencio. Úsala como recordatorio antes de decir sí. Juramento de ventana. Cada día, 5 minutos mirando afuera sin hacer. Agradecer lo que se mueve sin tu control. Nubes, pájaros, gente. Antídoto para la omnipotencia disfrazada de responsabilidad. Rito del nombre propio. Al despertar, di en voz baja, hoy no voy a traicionarme por amor. Repítelo como quien se ata el cabello antes de trabajar. La frase no es hechizo, es frontera. Ensayo de lo compartido. Una vez por semana, invita a alguien a tu casa o entra en la casa de alguien con tus reglas de calma. Practica el vínculo desde la abundancia, no desde la urgencia.
Observa cómo cambia el tono del mundo cuando tú cambias el tuyo. Estas prácticas no te salvan de la vida, te entrenan para vivirla sin traicionarte. Porque la soledad elegida es menos una situación que una postura, la de cuidarte para poder cuidar, la de escucharte para poder escuchar. La lámpara pequeña enciende su círculo de oro. La planta del pasillo respira con tus pasos. El hervidor canta bajo, la taza te espera como si supiera tu historia. Cierra la puerta sin ruido. Deja la ventana un poco abierta. No estás sola, estás en casa. Sé frontera, pero no muro. Sé agua, pero no diluida. Sé sola, pero no desierta. Sé vacía, pero no perdida. Mañana, lo sabes ya, el aire volverá. Y tú también.